Baiklah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya, Agung Channel Pagar 0795. Baiklah teman-teman, di kesempatan kali ini saya akan mereview unit Anaconda ya, yang lagi viral. Ya, itu dia. Oke, pantengin terus video dari saya. Jangan di skip karena ini nanti akan ada basuri yang mengular-ngular seperti Anaconda. Oke. Dan seperti inilah penampakan dari Anaconda ya teman-teman ya. Mantap. Kayaknya ada yang mau diberangkatkan ya. Mari kita lihat. Oh, belum teman-teman. Masih ini ya, masih menaikkan penumpang. Anaconda Black Panther, mantap. Dan ini penumpangnya ya dari rombongan mana nggak tahu saya. Mantap ini. Jos sekali teman-teman. 3 Anaconda. Hahaha. Mantap guys. Optimis. Why all thinking. Ya. Mantap ya teman-teman ya. Ramai sekali teman-teman. Dan ini masih banyak rombongan-rombongan yang belum memasuki pantai ya, memasuki bis. Baiklah di sini. Baik, mari kita sepil yang Anaconda ini ya, yang depan ini ya. Seperti apa? Mantap guys. Dan di sana ada Warrior, Aryadi dan Pratama Trans. Mantap. Ya, seperti inilah Anaconda. Jadi satu persatu unit terisi ya. Yang ini belum ada penumpangnya. Sama ini belum ada kemungkinan yang akan berangkat. Ini dulu ya teman-teman ya, satu unit ini dulu. Mantap sekali. Ya seperti inilah. Dan di sana masih memasukkan barang bawaannya ya, tempat oleh-oleh begitu. Mantap. Alfuru. Oke, akhirnya satu persatu penumpang naik ya teman-teman ya. Karena bis ini sudah dibunyikan. Sebentar lagi akan berangkat. Oh ya, ini ribbon 1 ini. Ini kedua dan ini yang ketiga teman-teman. Lihat bisnya. Ya seperti itu. Baiklah, di sini satu persatu sudah pada naik. Sangat ramai sekali. Mantap ya teman-teman ya, Anaconda Crops Brimob. Oke, kita ke sebelah sana dulu ya. Kita belum ke sebelah sana. Dan di sini penumpangnya sangat ramai sekali teman-teman. Nah, inilah penampakan dari samping Anaconda ya. Ganteng sekali ya. Mantap sekali. Yang sudah bunyi yang bis nomor 2 ya. Ramai sekali guys. Anaconda bersama Anaconda. Mantap teman-teman. Kita tunggu dia berangkat ya. Oke. Oke gitu teman-teman. Jangan kemana-mana. Kita tunggu dia berangkat. Itu bis nomor 2 udah nyala soalnya, ya kan? Yang bis nomor 3, yang tengah itu bis nomor 1. Gitu teman-teman. Dan di sini Anaconda juga banyak ya. Ada temannya, ada Warrior, sama ada Arya apa itu? Dengan julukan Samudra. Dan di sana ada Pratama Trans. Oke gitu teman-teman. Baik, dan ini sudah memasuki ya ke bis satu persatu. Kita tunggu sampai bisnya keluar dan berbunyi. Oke, stay terus di video ini. Oke teman-teman. Baik teman-teman, dan ini Anaconda akan segera diberangkatkan ya. Mantap sekali.
Ini bis yang nomor 2 tadi ya, yang nomor 1 itu di sana. Oke, terima kasih Om, hati-hati Om. Yuk. Satu Anaconda berangkat. Mantap ya teman-teman ya. Semoga selamat sampai tujuan. Oke, dan di sana kembali lagi Anaconda ya. Bis nomor 1. Sip. Oke, hati-hati. Kops. Dan di sana masih ada 1 unit Anaconda. Mengular guys, sebelah sana guys. Mantap, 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 mantap. Ayo guys. Oke. Mas, hati-hati. Mas. Mantap, Anaconda. Baiklah. Dan di sini ada Anaconda masuk ya teman-teman ya. Mantap. Ketemu kembali di pusat oleh-oleh. Dan bis pertama langsung ya teman-teman ya, mencari parkiran. Dan ini yang bis ketiga. Sos, mantap. Ada 3 unit Anaconda. Mantap. Baiklah, terparkir di sebelah sana ya teman-teman ya, untuk 3 Anaconda. Mantap. Hitam semua. Bersama Anaconda. Dan langsung penumpang diturunkan untuk jajan oleh-oleh teman-teman. Di sini ya, tepatnya pusat oleh-oleh Sari Barokah, begitu. Mantap. Dan di sini juga ada bis pariwisata ya. SR2, SR1, sorry. Ralat, SR1 pariwisata, City Trans Utama. Mantap. Dan di sana penumpang sudah mulai turun satu persatu, penumpang dari Anaconda. Nah, untuk membeli jajanan oleh-oleh. Dan di sini langsung saja ya, City Trans Utama keluar dari pusat oleh-oleh Sari Barokah. Mantap. Semoga selamat sampai tujuan Pak sopir, hati-hati. Oh, ini yang ada di Pantai Lagundi tadi teman-teman ya. Mantap. Mantap. Hati-hati Pak sopir. Semoga selamat sampai tujuan. Hati-hati Pak. Dan suasana sore hari ini ya cukup ramai. Dan di situ ada 2 unit pariwisata. Mantap guys. Dan di sini Dewi Permata diberangkatkan ya teman-teman ya. Langsung diberangkatkan. Mantap.
langsung puter di dalam. Oke, mantap. Ya. Hati-hati bang. Mantap. Selamat jalan, semoga sampai tujuan. Mantap. Oke, baiklah itu teman-teman, semuanya sudah pada keluar ya. Dan di sini tinggal ada unit 3 anak Honda. Kayaknya ini masih lama ya, langsung saja saya tinggal dikarenakan baterai kamera saya udah off teman-teman, udah habis ya. Sayang sekali kita tidak bisa ngoyot atau menunggu anak Honda pulang dari Sari Barokah oleh-oleh ya gitu. Oke, terima kasih buat teman-teman semuanya yang baru gabung. Jangan lupa kalian subscribe ya, biar tidak ketinggalan video-video terbaru dari saya. Oke gitu teman-teman, saya Agung Channel pamit undur diri. Selamat sampai ketemu di episode selanjutnya. See you, bye.